Bulise bangcwele ngelihle igama lika Yesu Kristu on a Sunday. Namhlanje ndicela sihambe nevesi yesishilelo chapter 16. Revelations 16. Bawo izwi lakho linamandla liyaphila linguwe lingcwele. Alibuye likuwe lingawenzanga umsebenzi walo. Lona lingamadoda asikhondisa indlela. Izwi lakho libukhali kunenkemba zonke ezimilisele enhlangothi embili. Thetha ngalo. Revelation 16 sithi sihloko izitya zengqumbo kaThixo. Athi uverse 1, ndeva kudanduluka ilizwi kwindawo engcwele lisithi izithunywa ezisixhenxe maziye kuchitha ehlabathini izitya ezisixhenxe zengqumbo kaThixo. Sadanduluka isithunywa sokuqala sasichitha ehlabathini isitya saso. Abo babenophawu lwerhamnqa nabo babenqula umfanekiso walo baphuma izilonda ezibi neziqaqambayo. Verse 3, esesibini isithunywa sasichitha elwandle isitya saso. Amanzi ajika afana negazi lomntu ofileyo. Kwaba zonke izinambuzane eziphila elwandle isithunywa sesithathu. Sasichithela emilanjeni nasemithonjeni isitya saso yaze yajika yaba ligazi. Verse 8, sasichitha elangeni isitya saso isithunywa sesine. Laza ilanga lakhululelwa ukubatshisa ngengqatsini yobushushu abantu batsha abantu seso sihoko baliqalekisa igama likaThixo ezeza ngegunya lakhe ezo zibetho kodwa bazange bahlukane nezono banqule uThixo. Verse 10, esesihlanu isithunywa sasichitha phezu kwesihlalo serhamnqa isitya saso. Kwabamnyama tsiki kulo mandla wolawulo lwerhamnqa. Verse 11, kodwa uThixo wezulu babemqalekisa ngenxa yezilonda nangengqaqambo bangaguquki kwindlela zabo ezigwenxa. Verse 12, isithunywa sesithandathu sasichitha phezu komlambo omkhulu iEfrati isitya saso. Waza watsho umlambo wavuleka indlela yekumkani ezivela empumalanga. Ndabona iidimoni ezintathu ezingaphakathi kwamasele zaphuma emlonyeni wegongqogongqo nerhamnqa nako womshumayeli oxokayo. Andiyiphinde le ndawo. Ndaze ndabona iidimoni ezintathu ezingathi ngamasele zaphuma emlonyeni wegongqogongqo nowerhamnqa nowomshumayeli oxokayo. Yayizidimoni ezinamandla okwenza imilingo, zazithunywe ukuya kuqokelela edabini zonke ikumkani zelizwe ngaloo mini inkulu kaThixo usomandla. Verse 17, isithunywa sesixhenxe sasichitha emlonyeni isitya saso. Kwavakala ilizwi lidanduluka esihlalweni sobukhosi endlini kaThixo lisithi kuphelile. Lilo izwi lethu lelo. Ndicela ke ukuyicacisa le ndaba, ndibeke ngendlela umoya oyingcwele ayibeke kum. Ithi isihloko izitya zengqumbo kaThixo. Na uThixo uthumela izitya ezisixhenxe esebenzisa ingelosi ezisixhenxe. Amen. Yithi incwadi yeBhayibhile ingelosi yokuqala izise isitya ukuzosichitha emhlabeni ukuze
bonke abanephawu lerhamnqa bafumana ukuthuthunjelwa, bonke abanephawu lerhamnqa bangaphili kamandi bafumane izilonda. Ndithe mase ndiyifunda le Bhayibhile ndabona ukuthi uThixo ngokwenene bonke aba-against yena, bonke abahlekisa ngezwi lakhe, bonke abantu abazibiza ngoThixo bengekho kuye, bonke abantu abasebenzisa imimoya mimbi, uThixo uzothumela isitya esizobachitha. Ingelosi yesibini izise isitya ukuze izosichitha elwandle, ukuze yonke into ephansi kolwandle ithe ife. These days sekonakele evangelini kaThixo because of irhamnqa. Irhamnqa lichabalalise yonke into, lijike ingqondo yabantu ukuthi abantu babe against uThixo, babe antichrist. Now ndithe mase ndiyifunda le ncwadi ndabona ukuthi kusetyenziswa nezinambuzane eziphansi kolwandle. Now uThixo udestroya everything that belongs to the beast. Yonke into ekungeyerhamnqa uThixo uyayidestroya ngokuthumela ingelosi zakhe ukuthi zizolwana nomkhosi wamarhamnqa. Ndifuna ukuthi namhlanje noba kuwe ngathi kunzima, izinto ngathi zingalungi empilweni yakho, kodwa uThixo kunemini azosithethelela ngayo. Noba lapho ubona abantu bephumelela phambi kwakho wena ungaphumeleli, uxake uThixo ukutheni enganifuni. No, ungarhalela impumelelo yabanye abantu because you don't know indlela abaphumelela ngayo. uThixo kunemini ayibekile for all those people abaphila under the anointing of the beast. Ithe kuverse ithi elesithathu ingelosi ithunyelwe ukuze izochitha isitya sayo emilanjeni. Ndithe xa sendiyifumanisa lento ukuthi ingelosi yesibili neyesithathu zizodilishana nenkosi yamanzi kahle kahle, zizochitha isitya emanzini. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koba zisichithile isitya emanzini kwadanduluka isithunywa esiphethe amanzi sathi, Nkosi, kwenzekile okuyintando yakho. Bonke aba into bebeyenza bebephila ngegazi, wena namhlanje ubatshabalalisa kwangegazi eli bebeliphila ngalo. Sithi isithunywa xa sigqibayo tshotsho, because uThixo uzabatshabalalisa ngale ndlela abaphila ngayo. Abantu abaphila ngobuxoki uzobatshabalalisa ngobuxoki. Abaphila oh my God, abaphila ngombulo uzobatshabalalisa ngombulo. Abaphila abantu ngokubulala uzobatshabalalisa ngokubulala. uThixo unengelosi azithumele ukuze zizodestroya wonke umoya odibenisene nerhamnqa. Ithi phana ingelosi yesine izochitha esayo isitya elangeni ukuze bonke abantu bagqatsele ilanga. Ithi abanyamezele kwade kwalixesha lokugqibela bona bosindiswa. Ithi incwadi yeBhayibhile abantu bazawukhala, abanye bamqalekisa uThixo bathi, uphi kanti uThixo xa sifa kanje ngamalanga? Kodwa akho namnye ozofuna uguquka, into abazoyenza kukuthuka igama lakhe. Ithi ingelosi izabe iliphosile isitya elangeni. Now bangcwele ingathi siyaliva ilanga these days, liyatshihisa empilweni zethu. There's heat namhlanje empilweni zethu. Izinto sibangabamba ngapha zilungi ngoba kunezifo, kunevirus ezithunyelwe. Kunzima even nokubulisana singabantu emhlabeni. Kunzima even noba sihlale sisonke these days because kunevirus ekhoyo. Iyavakala ihiti yesithunywa selanga, iyavakala ihiti
akhona myofuna uguquka, instead bayamthuka uThixo, instead uThixo abantu babaguquke bayamcenga ukuthi aphelise iheat. Kanti it's not about the heat, it's about accepting uThixo yena wenze iheat. Ethi incwadi yeBhayibhile wamkhupha uShadrach noMeshach noAbednego inside the heat of fire. Now nathi angasikhupha kule heat sikuyo. Ithi incwadi yeBhayibhile eyesihlanu ingelosi yesihlanu yafika yachitha isitya sayo ethroneni yerhamnqa nakubukumkani baso. Now bangcwele uThixo uzodestroya irhamnqa. Thixo mase destroya irhamnqa uzothumela ingelosi ezisixhenxe zifika zidestroya everything in the world. Uzawuva bazothuthunjelwa bonke abantu abaseva under the mark of the beast. Everyone who belongs under the beast will suffer until they repent. They will suffer because God's anger can never be changed. No one can stand before God's anger. Akekho umuntu noma phambi kwenqumbo kaThixo. Instead abantu kufuneka bathobe, bacela uxolo, bazinikezele kuThixo. Ithi ingelosi yesithandathu ize yafika yaphosa esayo isitya ukuzohlaza the fake preachers, the fake prophets. Ithi incwadi yeBhayibhile ithi xa seyithetha ithi izile ukuza izohlaza the fake prophets. Ithi kuzophuma iidemoni ezintathu ezingathi ngamasele kubo bonke labo bebeshumayela bexoka ngezwi kaThixo. Ithi zaphuma emlonyeni wegongqogongqo nowerhamnqa nowabashumayeli abaxokayo. Now the Bible iyasixelela namhlanje ukuthi all the false preachers will be exposed by the sixth angel. Ithi namhlanje le ngelosi yesithandathu izohumiliate iveze bonke abaxokayo inside the field of God, bepretenda ukuba ba-under the Holy Spirit, babe bephansi komoya werhamnqa. Bangcwele ingelosi yesixhenxe izophosa isitya sayo emoyeni. Ithi incwadi yeBhayibhile yafika yasiphosa emoyeni isitya sayo. Kusiphosa kwayo emoyeni, umoya ophefumulwayo waqale wasisiqalekiso wona qala. Abantu bonke barhaxwa ngumoya, sidibana nezifo emoyeni because ingelosi ifike yawungcolisa umoya, yawungcolisa ukuze abantu bonke bazokhala bathuthunjelwe. Kodwa bonke abo banyamazele kwade kwalixesha lokugqibela ethi incwadi yeBhayibhile bona bayosindiswa. Namhlanje we are fighting with the virus. We got it out of nowhere. Kuthiwa ifumaneka ngomoya le virus. Wena ukhohlela iyafumaneka because ingelosi yesixhenxe selifikile yafika yawungcolisa umoya, iwungcolisile khona ukuze konke abantu under the spirit of the beast bazoba exposed. Bonke abano Holy Spirit inside them, they will never be affected. Bonke abano moya oyingcwele inside them, they will never be affected because thina safelwa emnqamlezweni, wabethwa kabuhlungu, watyakatshwa. Ethi incwadi yeBhayibhile kwathi kobethwa imivimbo 39 emzimbeni wakhe, saphiliswa thina ngalo mivimba. Kwabuhlungu kuye ukuze thina sizophila. Bangcwele ithi incwadi yeBhayibhile namhlanje uThixo uthumele ingelosi zakhe ezisixhenxe ukuze zizolwa nempi zethu. Uthumele ingelosi ezisixhenxe
ukuze zizolwa noTshaba lwethu, because asilwanga nabantu kodwa silwe with the spirit of the beast. Asilwanga nabantu kodwa silwe nomoya ongendawo. Ethi incwadi yeBhayibhile uPaul noSilas abazange balwe nentombi eyayinedimoni, nentombi eyayiprofeta, iprofeta ngomoya ongenguwo, kodwa basuke balwa nomoya bathi hey, shut up, asinguye umoya kaThixo lona uprofeta ngawo. This is the spirit of the beast. Namhlanje ngithi mandinike ithemba bangcwele, uma sele kuvulwa bonke labo that are exposed to the spirit of the beast bazobonakala ilizwe lonke. Uma sele sibuyela futhi bonke labo ba under the spirit of the beast, they will be humiliated ngegama nasegazini likaYesu. Ithi incwadi yeBhayibhile xa seyigqiba lapha kweli lizwi, it is done. Funa bangcwele ndithi nawe namhlanje kuwe empilweni yakho, it is done. Impilo zakho zonke zinqotyiwe, it is done. Zonke i-challenges ubufeyisana nazo zinqotyiwe, it is done. Konke ubujongene nako izinto zakho zingalungi, it is done, kulungile. Nonke into ubuyizama ibisiwa ndichitheka, kodwa namhlanje sekulungisiwe. Zithunyelwe ingelo sezisixhenxe ukuze zizolwe impilo zakho, it is done. Ndifuna nawe namhlanje uzingombe isifuba uthi Thixo, it is done. I don't care what kind of situation you were facing, but bethi isifuba sakho uthi Lord, it is done. It is done. Bangcwele impilo zethu zakwamoya sezinqotyiwe, ekuseni nje siyanqotshelwa, it is done nakweyakho impilo. God bless you.